Syalom, perpulungen ni Tuhan, ope kita ndengkehken renungenta wari enda, mari ras kita ertoto. Jahwe Dibata, enggo sikap kami megiken kataNdu i bas wari enda. Pasu-pasuNdu kami, gelah dem kuasaNdu, sebab kataNdu kap kegeluhen ras keselamaten kami. KemahNdu pasu-pasuNdu nehkenca alu kuasa, gelah kerina kami ras perpulungen Tuhan, ndatken gegeh ras pasu-pasu arah kata Tuhan. Enggo sikap kami megikenca, ngerana Kam man kami, i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Kekelengen ni Tuhan, siogeken kata Dibata i bas wari enda tersurat i bas Roma 12 ayat 4 seh 5. Roma 12 ayat 4 seh 5. Kuogeken katana bagenda nina, I bas kulanta si sada enda melala ringringna, janah kerina ringring e lit gunana. Bage pe, amin nterem gia kita, tapi sada kula kap kita i bas persadanta ras Kristus. Janah kita ipersada kerina bagi ringring i bas sada kula. Kekelengen ni Tuhan, temata sendah e mekapken erbuah alu kinirsadan. Tentu erbuah ertina e me maksudna gerejanta. Gerejanta enda erbuah, ermajuna, megegeh, terbangun, e maknana erbuah enda. Tentu penyebab makana erbuah e mekapken kinirsadan. Jadi catatan penting, kinirsadan, kinirsadan e me erbahanca gerejanta ermajuna, e me erbahanca gerejanta berkembang, terbangun, e me si igelari erbuah. Engkai maka persadan enda sibahan sebagai pusat? Sentudu ras kata Dibata. Enda enggo iuri Paulus, iterangken Paulus alu jelas. Maka gerejana e me kula Kristus. E me kula Kristus. Gereja adalah kula Kristus. Janah kerina kita em ringringna, ringring kula e. Si tuhu-tuhu ringring mempunyai peran dan fungsi yang sangat penting bagi i bas kulanta enda. Jadi, ringring i bas kula e mempunyai fungsi dan peran yang sangat penting. Jadi, kerina jemaat, kerina anggota perpulungen mempunyai peran yang sangat strategis. E maka, adi la berfungsi, la berperan, tentu e akan menyebabkan terjadi kelemahan, ntah pe la erbuah. Tapi, adi ersada ringring enda kerina ndalanken peran pentingna ndai, enggo pasti kula e kokoh, enggo pasti kula e terbangun, enggo pasti gereja enda maju ras modern. Konsep hansom ntah pe sada kula enda ertina adalah gambaran organisme hidup, organisme. Jadi, gambaran organisme kehidupan bagi tubuh e, mela banci terpecah. Dia harus satu. Jadi hansom, ersada kula, enda gambaran organisme hidup. Kerina sada ras si debanna mempunyai ketergantungan gelah kula e sehat, berbuah, modern, maju. E maka, adina lit ringring la sue peranna i bas ia kula e, pasti sangat mempengaruhi buah ntah pe kemajun kula e, ntah pe kemajun gereja enda. Baik ia secara pribadi, bage pe secara persadan, ntah pe komunitas. sangat merugiken, sangat terganggu. Jadi, adi kita la berperan penting, la ersada, baik secara pribadi, terganggu kita erbuat, terganggu kemajuanta, terganggu organisme kehidupenta secara pribadi. Karena ini, ya, si la ia ngasup berperan penting bas sekula enda, ya, dia akan tersingkir. Adina menurut medis, sekula enda, dia akan menolak segala sesuatu yang tidak sesuai dengan peran fungsina bas dagingna. Jadi penyakit, ia akan tolak begitu. Jadi, sangat merugikan kal, baik untuk personal, bage pe untuk komunitas gerejanta. Enda me situhuna alasan teologis ras intelektual, maka ya kiniersadan e me dalanna gerejanta erbuah, em teme ndai. Senina ras turang, mari kita kerina ersada, gelah gerejanta ermajuna, terpuji Tuhan, ya, ras kita ertoto. Tuhan, bujur ning kami, kataNdu enggo begi kami. Bahan maka kata enda menjadi motivasi, kekuatan kehidupan man kami guna ndalanken peran penting kami sebagai kula Kristus gelah terbangun kula e, ermajuna gereja enda, berkembang gereja enda, pelayananna modern. Terpuji Tuhan, kerina geluh kami wari enda. Tuhan masu-masu ja pe taneh perjat kami, i je dung kuasa ras pasu-pasuNdu, i bas gelar Tuhan Jesus. Amin.